Hŏk ơi. Hŏk pui, pui, pui dih đa lah. Pui đa pui dih thon. Pơ, mă bơyan anai, wă anŭn, anŭn. Anai, anai, ơi khua mă bơyan anai. Arăng lĕ ơi khua mă bơyan anai, ƀơi, wă hăng anŭn, mơ̆l thŏng. Pơ čar dren kơ ƀơi kơ gak ku. Lĕ ti lŏn mơ̆ gak ku, hrơi čar Mi. Mơ̆ anăk pơtao lĕ hă? Ơi, ƀă đam tui ñu, hă? Ƀă thŭn mrâo mơ̆ anăk pơtao lĕ. Ơ, ƀơi, ñu mrâo hin, ƀơi, mơ̆ anăk pơtao, ƀơi. Ih lĕ thŭn đa mơ̆ anăk pơtao kơ ƀuh mơ̆. Đe kăn mơ̆ lĕ sĭt lĕ. Khă mă tŭk mơta mơ̆ anăk pơtao. Gleh mơ̆ lĕ mơ̆ sĭt lĕ. Găp hrơi, găp hrơi yơh, ayŏng adơi rai mă bruă tơ anai. Lač jăk kơ diih yơh. Diih gir lui jih jang tơlơi gleh mơ̆n. Laih anŭn lui pơ̆k sang, lui mŏ anăk. Čang kơ hrĕt ru bruă anai čang kơ djăl laih. Snei bruă ƀuôn sang. Sĭt nik yơh. Mơ̆, ñu klĕ thâo arăng kơ ñu. Khua, khua, khua kơ thŭn kơ 53. Ih lăng mă anai đôč. Hai, brơi ih lăng tơ ƀŭk đôč. Tơ kơ ƀŭk jŭ kơ tŏk ta anŭn. Ih lăng ƀŭk ih nao. Kơ mơ̆ ƀu kơ ôh nao. Ih ƀuh ƀŭk ih, ih thâo kơ lĕ kơ. Ƀŭk jŭ mơ̆ kơ đeh dam nik anŭn. Pơkŏ kơ anai nao. Ƀô̆ ta kơ djŏp jih sĕ kra lĕ. Mơ̆ thâo tơl nao hă? Em, mơ̆ tơl ñu hă? Ñu mơ̆ dŏ tơl ñu mơ̆ thâo. Thâo tơl. Tơl mơ̆ djă ñu thâo ôh. Anai nao kŏm kŏm lĕ snei. Mra. Mra sai ñu, mra sai pơtih mơ̆n. Lĕ, tơ blơi jam tin, tơ rơkă anai ting tung, tung. Ngă. Mơ̆ dŏ tơ koh lĕ, mơ̆ dŏ tơ dŭm anŭn lah. Anŭn lah. Lĕ anŭn thai. Tơ dŏng kơ prăk dơ̆ng lah, mă dih ôh dih lah. Kuă phŭk. Mơ̆ng kơnơ̆ng tơ čuh huar đôč ƀơi ah. Ñu lui anŭn. Anai suă lah. Pơkĕp anŭn ih rai kuă ñu phŭk. Lĕ ñu krô krô tơ hru tơ čuh ñu phŭk. Ƀơi ah. Mơ̆n anai tơ ôh anai. Tui mơ̆n ñu. Tơ nao, tơ thuê sa hrơi. Sa hrơi, sa hrơi, anŭn tơ. Jing anŭn tơ dŏ dăng bru, bru tơ. Anŭn tơ ƀơi anai. Tơ kơ čô 250, 50 djăp lĕ anŭn. Mă ôk lĕ. Mă ta. Mă ôk lĕ, jih jang tơ čô 50, 50 đu lĕ anŭn. Anŭn lah. Anŭn đôč, brơi mơ̆n, anŭn gơ̆ lui, lui. Lăng jăk mơ̆n. Lăng nao khua ƀuôn khua să pô manager pơ anai kơ. Pơ anai pô manager. Manager kŏt dơ̆ng, wê manager wê đa vacation đi thâo anŭn dơ̆ng. Lah. Anŭn jing mơ̆ ƀuh manager čuă drơi yơh. Drơi ƀuh ñu, ñu kơ drơi thâo góp ý hăng ñu. Anai mơ̆ ƀuh ñu ôn či drơi thâo góp ý lĕ. Anŭn čang tơ ih lăng hă, ƀôn sang, ƀuh, mơak ƀuh lah. Kiăm tơl, kiăm tơl tơ čar Mi anai lah. Lăng yơh. Mơta djơ̆ čăm, tơ̆ng kơ anai, tơ̆ng kơ anai, ƀuh yơh. Kiăng kơ mơnơ̆ng pal anai. Tơlơi lă arăng lă sĭ anai dơ̆ng, tơlơi blơi tip anai dơ̆ng. Prŏng čai. Prŏng čai. Blơi nao tơmia sĭt ƀuh sĭ tơ anai. Mơ̆ lă lui ôh. Sĭt hlăm anŏ tơ anai anŭn. Tơ arăng sĭ tơ blơi nao yơh, mơ̆ tơ lui nao ôh. Arăng sĭ sang, tơ blơi wơ̆t sang. Arăng sĭ lăn, tơ blơi wơ̆t lăn tơmia, mơ̆ lui ta. Dega Nation anai mơ̆ lă lui sa mơta ôh. Ƀuh lăn arăng sĭ giăm anai blơi mơtam. Ƀuh sang arăng sĭ, ƀuh sang arăng sĭ anai blơi mơtam. Anŭn ta pia ngă bruă kơ ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ôh ngă dua ai sut sut mơ̆ yơh, jih jang ayŏng adơi hă. Anăm dua ai ôh. Anăm dua ai ôh. Kơ drơi mơ̆ biă mơ̆ng drơi dua ai kơ drơi luč. Biă mơ̆ng drơi dua ai kơ luč lăn čar drơi. Lăn ala drơi mơ̆n nao brơi kơ Yuan dŏ mơ̆ng ngang ih ƀuh yơh. Ƀuh drơi đa jing hrơi ngă gleh kơ Mi anai dơ̆ng. Dơ̆ng lăn ala drơi phải fight kơ. Anŭn lah. Anŭn lah, hlăk, blŭ leng, blŭ hlăp kơ hŏ. Anăm tŏ ƀi hŏ. Anŭn tơdah drơi thâo hmâo prăk blơi ti mơ̆. Tơdah ai tiê dru drơi. Mơ̆ ta sĭ ngă drơi sang ngă. Tơdah drơi ƀuh. Arăng sĭ giăm anai, mơ̆ ta giăm hăng lăn drơi anai. Drơi blơi ti mơ̆, tơdah drơi hmâo prăk. Jing ƀuh arăng sĭ sang blơi. Kơ drơi čang jing anŏ kơ djuai ana ƀôn sang drơi lĕ, pioh mă bruă kơ djuai ana drơi lĕ, drơi prŏng tui, prŏng tui, prŏng tui. Sĭt brơi drơi hơdơr kơ Israel phŭn dô. Ñu blơi, lăn ñu pô ăt ñu blơi wĭt mơ̆. Ih ƀuh yơh. Hơnă tui jing lăn Israel hă, lăn phŭn anŭn arăng kơ dŏ tơ anŭn. Arăng lŏ sĭ kơ ñu. Jing anŭn ñu ƀuh lăn anŭn lăn tơ ñu pô, ñu blơi wĭt. Phung Israel phŭn dô sĭt anŭn. Lăn anŭn lăn Israel pô, ƀiădah arăng dŏ. Arăng lŏ sĭ, diñu lŏ blơi wĭt. Anŭn lah. Drơi anŭn sĕ mơ̆n kơ. Lĕ ƀuh giăm tơ anai anŭn. Drơi mơ̆ hmâo thŭn anai thŭn adih, mơ̆ thŭn adih thŭn anăp. Drơi khŏm blơi mơ̆ tơdah ƀuh. Ƀơi snăn. Jing ƀôn sang drơi ñu sang hrơi lu. Găp djuai drơi ñu sang hrơi lu tơ anai. Snăn yơh, anŏ drơi čang ngă bruă kơ ƀôn sang. Brơi hmâo ih pô lu. Ƀôn sang lu. Sa ai, sa tơlơi bi mguôp. Anŭn sa tơlơi čang. Anŭn drơi sang tui sa ai ayŏng adơi. Tơdah drơi sa ai hŏ, tơdah drơi čang, ñu tui sa ai. Ƀu hmâo sa mơta drơi hmâo tui ôh. Tơdah drơi sa ai. Ƀiădah tơdah drơi dŏ mơtê mơtê kơ hmâo tui ôh. Tơlơi anŭn kâo blŭ. Sĭt kâo lŏ kơ wĭt phung lŏ ngă wĭt hlăm anŏ đung săp dơ̆ng. Hmâo laih phĭ ñu, mă rup ñu hmâo laih, nŭm laih. Ơ lah, bơ̆n kơ dua pă ană, ană bơ̆n ah. Ơ lăng anŭn, mơ̆n. Mơ̆n khăp kơ čar mơai thôi. Ơ lăng lah. Mơi đơ anai anŭn, thâo khăp kơ čar, ƀuh, đơ anai. Mơ̆ hă, ană Jrai ta đơ anai thâo khăp kơ lŏn čar. Ƀuh, hơčô ñu đơ anai. Pih phung tŭm anŭn tơkĕt tơkeng. Mơ̆ đing ôh, ñu wơ̆t ñu hrăm hră mơ̆n. Wơ̆t ñu rơbư̆ mơnư̆ ayŏng adơi, djă kơ mŭt mơ̆n ñu. Anai ama ñu. Ñu hrŏ bruă ama ñu, ñu laĭ. Ama ñu krang, ñu krang tơklon kơ. Anai rơ̆k anai mơsĕ si mơdê siam, mơda djơ̆t kơ ia tơ anai lĕ. Ơ, ñăm ƀai anai. Ƀiă anai dŏ sơmlăng dih ƀơ̆ng yơh kơ. Ñăm ƀai anai. Anai kâo čang čih sang tơlơi lăng, anai ñăm ƀai. Ung ja anŭn dŏ mơ̆ anai, ñu kra ñăm ƀai. Čang kơ čem ling khan ƀơ̆ng. Čem phung mă bruă anai ƀơ̆ng yơh. Anŭn lah, bruă ñu lah. Dŏ hmâo bruă đôč ñu. Anai mrĕč, ñu ngă kơnung, ñu pla. Anai kơnung Mrĕč anai. Arăng plă plea pơ anai. Ñu plă Mrĕč Thái anai. Rơ̆k anai hiam đa djơ̆ anai, hmâo dai buh dai laih yơh. Ră tah anai, anai, lŏ truh kơ dih ră, ñu mă pla djam tam anai. Anai kar hmâo bruă anai, mă anai.